tub, tus no tub Pham na, Pham Kham Thoo no na, tus no na, Nyiaj Lis tus tub hlob lawm. Tus no yog Nkauj Noog na, Nyiaj Lis tus ntxhais tus no na. Nyiaj Lis tus ntxhais, tus ntxhais yog tus nrab na. Tus me, tub Npias na, Npias Tes Xaus no na. Npias Tes Xaus no na. Kuv muaj rau hli xya hli no xwb twb paub paub tab lawm. No yog tub Pham tus no na. Tus no Cab Lees tus tub nrab lawm tus no na, tus no yog Yooj no na, Ab Yooj no na. Tus no yog Tub Lim na, tus no na. Tub Lim nco tas mas Tub Lim. Tub Lim. Tub Lim os. Lim Xeeb no na, Lim Xeeb Yaj Lwm no na. Tus no yog Cab Lees tus ntxhais na, tus no na. Nyob rawv nram pog. Kuv niam lawm tus no mas laus lawm. Npaj mus txog nas na, tus no tub Ntxawg Kos tus no. Tus nyab Kos lawm tus no. Koj nab mus thiab los? Koj nyob mas los.